Ijat vel a eimusah kit u, van le leiset sem Pathen ithangvah u ahi. Tuni in Pathen thu avel a ngai thei kit dinga ium kit jeh uvin, damna eipeh uva Pathen thangvahna kapen ahi. Muntina hiche sermon na ngai jouse a dinga hetlouva poimo tah ahi jeh in tuni hin, tuni a ikihoulimna diu hi taona, prayer ahin ahi. Taona hi ipi tina ham, taona hi iti, ipi dinga taona hi important ham ti hi iseidoh diu ahi. Hichun amasapen in kangailutnau nabonchauvin kaban jet in salam kahin pen. Pathen thu ingai teng uleh Pathen koma tao hitin, phattheina chang cheh dingin kigong hite ti hi avel a kahin tem ahi. Tunia Bible chang isimdoh diuva kadeisah chu Luke bung 18 chang 1na hi. Chuin amaho lhadah louhela tao jing jeng dinga ahi ti hetsahna in ajah uva thulhem khat aseije. Pathen thu simnau Pathen phatthei boh piu hen lang. Jesu Christan seijui ho koma tao jing ding ahi dan u aseina ahi. Hichun, taona akiti tengle sapten prayer atin. Prayer akiti tengle, prayer is the key that unlock all doors, ti chu na. Taona hin kot jouse hong thei ahi, ti chu na. Chabi tabang hile, taona hi chabi tabang hin kot jouse hong thei ahi, atin ahi. Hichun taona hin ima jouse abol thei hile tunia hi nang le kei itao jing ding ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Prayer is one of the essential ingredients in successful Christian life. Christian te ho dinga, Christian Pathen natong ho lolhing tahtah ho hi tabang ham tile, taona jeh a lolhing ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hia chun, taona hi akiti tengle, Christian te ho tao lou, tao jing lou mi ho chu Christian lhagao a hat jou talou, lhagao a dammo tabang ahi ti jong hi kaga seidoh nom kit ahi. Hichun, kaven ahile, leiset chunga hin, taona hat akiti teng hile, nute ho hi, minu te ho hi taona na pontho uvin, minu ho hi taona na hat jing uvin, mipa te ho hi taona akilhasam in, ahinla mi jouse tao jing dinga Pathen in adeisah ahi ti chu kaga seidoh nom kit ahi. Tunin ahile, prayer is biblical and God's will. Taona kiti hi Bible toh kitoh a Pathen lungdei ahi ti hi chomcha iga seidoh nom kit uvin. Prayer, taona kiti tengle talking to God. Pathen toh kihoulim tina ahi. Prayer is talking to God. Hia chu Pathen toh kihoulim, Pathen toh kihoumat tina ahin. Hia chu itao teng ule hin koin angai ham tile Pathen in angai chu, Pathen in itaonau angai jing ahi. Ahile prayer is asking and receiving from God na. Taona hi ipi ham tile akithum a, akisang jing tina ahin ahi. Hia chu taona thu hi tuni in kaga seidoh nom kit in. Hia chu taona hin thil jouse akikhelsah thei ahi ti chu na. Ahile, abana chun ipi ham tile, prayer is fellowship with God. Taona hi Pathen toh kijopmatna ahi. Ti chu, ilhagao ana ahi ti chu na. Chun ilhagao ana ahi, taona hi lhagao ana ahi ti chu iga seidoh nom kit in. Ahile taona hi hoiya prayer akiti teng le taona hi hoiya hung kon ham tile, English pao a chu prayer akiti in. Ahinla, hiche medieval Latin Picaria a chun ipi ti asei ham tile, petition na, petition, ti chu prayer, thum, tao akiti na ahi. Hia chun Vulgate, Latin Vulgate in ana sei chu ipi ham tile, oratio, Latin Vulgate a chun oratio akiti na ahi. Ahile hiche chu Greek pao a iti kisei ham tile, proseuche ati chu, proseuche ti hi Septuagint ti chu Bible hi Old Testament Hebrew, Greek a hung kiledoh Septuagint translation chun aseina chun hiche chu proseuche ati hin, hiche chu taona bohkhup a tao tina ahin. Ahile Hebrai pao a chun Hebrew a chu ipi ham tile tefillah atin, taona tefillah akiti na ahi. Ahile taona chu ipi ham tile kithum, ask akitin. Ask ipi kitin, iti kisei ham tile Greek a aiteo, aiteo akitin. Aiteo chu ipi ham tile kinkhoh tah, poimo tah thum louva khoh tina ahi. Hia chu itao teng le chun aiteo, Pathen, neipe teitei in Pakai, nei ti ahin. Abana chun le thum, ahilou le tao tho, ipi ham ngeh, ti chu deomai kiti chu beg hin, sapten beg atin, deomai. Hichu deuo ti chu ipi ham tile akikan khom tina ahin. Hia chu kan khom puma thum, ahilouleh hitia chu neipeh teitei ding heta chu khotah a gilkel tah a thum ho banga chu kithum ahin. Ahile, taona prayer akiti kit teng le chun proseuchomai kiti hi. Hiche hi hoiya, pros akiti teng le toward ahilouleh facing. Ngatna ama langa a tao jing, tao tina ahin. Ahile, hiche chun aseina chun ipi ham tile, Pathen maivei a Pathen koma tina ahi. Ahile, proseuchēs kiti chu toward ahile immediate akitin. Hichu Pathen koma nga a, Pathen mailam nga a tao jing tina ahin. Ahile hiche taona hi mi jousen apoimo sah in. Taona hi mi jouse a ahilouleh sakho jouse a poimo ahin. Hiche chu different religious and prayer practice ti hi themkhat kaga sei nom in. Hou chom chom hon jong taona hi abol ahin. Hindu ho jong chun kahin taopi ding ahi tin. Muslim ho jong kahin taopi ding, Buddhist ho jong kahin taopi ding, Christian ho jong kahin taopi ding ahi tin ahi. Ahile taona hi mi jousen kitahsan ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hia chun, ahile ipi dinga chu Hindu ho tao ham. The purpose of Hindu prayer is to invoke the deity. Ana, Hindu hon avahan kiti. Chu ipi ham tile amahon praise, vahchoina, arti atiu. Hiche koma chu amahon phalasuti kiti ho. Hiche a Pathen koma chu amahon thangvahna anei uva, Pathen koma chu amahon. Hiche Pathen milim semthu koma chu tao uva amahon phatthei kithum u ahi. Hia chu Hindu hon jong chun taona nei jing ahi. Ahile Muslim ho chun nikhat a hi amaho nga vei taovin ahi. Muslim hon nga vei taovin, amaho ipi dinga nga vei chu tao teitei ham tile Muslim ho hin. Amahon atahsa uva hi kisuhgentheina, kisuhnemna anei uva. Pathen koma chu, Allah koma chu bohkhum a hi, nikhat a hi nga vei taovin. Amahon nga vei chu tao lou hale phattheina chang lou ding ahi a chu. Apachi amaho, Pathen koma chu kineosah hi, ahounau, ama avahchoinau vetsahna chu Pathen Allah koma chu nga vei tah taovin ahi. Ahile Hebrai mite ho, Juda mite ho, Jews ho hi iti tao ham amaho hi. Amaho atao teng le dinmun a tao kit ahi, Israel ten. Jerusalem banglang chu angat uva, amahon hiche Jerusalem, O Jerusalem, naphatna hi kahaimil hale, ti akitepnau Sam a. Babylon a sohchan lai uva amahon akitepnau chu, Pakai, nangman Jerusalem a neilepui kit uva ahile, keihon nangma kavahchoi lou le kalei u hi kadang uva beh den hen lang, kakhut uva nangma na katoh lou le kakhut u jong kon den hen, ti chu na. Hitia chu amaho hin, Juda te ho hin, banglang angat uva, bang a chu aman Pathen toh koma kiphinna anei u ahin. Amaho hi nikhat a hi thum vei taovin. Hiche chu Daniel in jong ana jui in ahi. Ahile Christian te ho, nikhat a hi Christian te ijat vei tao ngai ham? Na, houbung masa ho, mi masa ho khang lai chun, houbung ho hin, nikhat a hin, ivet hale apostolic tradition ti chu, apostle ho khang lai, amahon ana jui jing ahile, Hippolytus ho in, Hippolytus in asei chu Christian te hi nikhat a sagi vei tao ahi ti chu. Ahile akitho a kona sun ahin, nilhah lang lamkai ahin, chule imut kon tia chu sagi vei Christian te hi atao e atin le. Hiche taona meng lah Pathen hou lah chu tao tampen Christian te hi ti jong iseidoh nom kit in ahi. Ahile hiche taona hin ipi ham, taona hin akom u pen chu devotion. Pathen toh ikijopmatna, Pathen ihounau taona ahi ti hi. Prayer, praying to God, na, hiche chu object worship chu eiho Pathen ihounau, Pathen ivahchoinau. Hiche athu a Pathen ivahchoinau chu ahi. Ahile taona kiti mong mong chu ipi ham tile prayer, hiche hi ipi ham tile communication na, Pathen toh kihou jing tina ahin. Hia chu, taona iman lou tile Pathen toh kihou talou tina ahi. Hia chu, niseh a itao jing ding, phatseh a itao jing ding ti hi Bible a kimu in, Psalm 118 na, chang 5 chang 6 langa chun imu uvin, Psalm 138, chang 3 na, Isaiah bung 58, chang 11, Philippi bung 4 chang 6 chang 7, First Peter bung 5 chang 7 na chun, pray without ceasing. Chimtih neilouvin tao jing un, atin hiche Bible chang a imu. Hia chu Pakai koma chu tanglouva chu itao jing diu, ithum jing diu ahi ti hi kaga seidoh nom ahi. Matthew bung 6 na chang 5, chang 6, chang 7 langa chun ipi ham tile lai chun expression of faith and trust in God. Na, Pathen itahsan nau le Pathen a ikingainau. Hia chu khatna chu itao teng le chun ipi ibol ding ham? Tao dan het jong het kium lou ahin. Itao teng le Pathen hiche neipe o ti jeng a kisin taona hi. Khatna chu ahile ichonset u iphon diu ahi. Pakai chonse kahin, nei ngaidam in. Kachonset ho neisutheng masan ti hi, eiho Pathen koma address ibolnau masapen ahi. Anina chun, praise of God and Almighty, Pathen in idiuva thilpha abolna ho, thilhoi abolna ho chu Pathen koma isei diu itao teng le. Athumna chu thanksgiving, all the good things you have received. Pathen koma phattheina tamtah nachanna ho, ichanna ho chu Pathen koma kipa thu thumna iseina. Lina chu dedicated to serve God and other people. Pakai, nangma natong dinga kahinna kakipehdoh ahin, miho jong koma jong nangma huhhingna thu kasei ding ahi ti chu iseina. Ali channa a chu ipi ham tile, anga channa a chu request for our needs. Anga channa achaina bouva chu Pakai, kangaichat hiche hin neipeh in, thepna kadei in, chihna kadei in, haosatna kadei ti chu Pathen koma ithum doh diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Thulhun Thah a chun, New Testament a chun taona akiti teng le Pathen toh kijopmatna, Pa toh Cha kikah a kijopmatna chun Lhagao Theng natohna. Hia chun Pa toh Cha toh Lhagao Theng koma itaonau, Pathen koma ithum jingnau ahi ti hi ahi. New Testament Bible hin 250, 205 vei jen hi taona thu aseina ahi. Ahile Pathen hou, worship, Pathen hou puma tao kit hi 176 vei akimun ahi. Ahile hiche taona jat chom chom chungchang a hin forms of prayer na, ti Catholic ho chun, Catholic houbung ho chun ipi ham tile amahon taona jat chom chom anei uvin. Itao teng le hiche hiding, itaonau hiche hiding ti chu prayer of adoration and blessing atiuvin. Chule abana chun prayer of condition and repentance, prayer of thanksgiving and gratitude, prayer of supplication and petition. Taona hi angol u hoi lheh jengin hiche types of taona hi deium tah kasah in, hijeh a chun eiho jousen jong itao teng le pray, itao Pathen vahchoina thangvahna inei uva, Pathen koma chonset phonna inei uva, Pathen kona phatthei ichanna ho kipa thu seina, achaina chu eihon ingaichat u Pathen koma ithum joh diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Bible a imu dungjuiyin. Ahile tuni in kaseidoh nom pen tah chu sopite ho tuni khoa hi. Itao teng le chun eihon Amen itiuvin. Jesu min itiuvin. Ipi dia chu Jesu min ham tile, tulai in kaseidoh nom pen tah khat chu ahile hiche taona chungchang a hin ivet teng hile, tulai liberal sakho hon asei chu ipi ham tile, Pathen koma tao teng le amahon parents atiuvin. Chunnu ti tabang in ahilou le, Pathen chu pasal ham numei ham ti hethem lou aumin ahi. Ahinla tun kaseidoh nom chu, Pakai Jesun seijui ho taona ana hil chun, vana um ka Pau Pathen namin kijan, leiya nalungchan kim bangin, vana nalungchan kim hen atile. Pathen chu Pa hina address kibol in. Pa chu ipi ham tile, Pa chu thaneina hatna ahi ti hi kaseidoh nom ahi chun, tulai liberal hon, Pa Pathen koma hitalouva, henu tia tao jong umtan. Hichun dihlou ahi tao dan chu. Hia chu Bible a Pakai Jesu in natao teng le vana um ka Pau Pathen tin tao lang. Natao chai teng le Jesu min in tao in ati chu. Na ipi ham tile. Hia chun Jesu min chu ipi ham tile. Ipi dinga eiho Jesu chu eilhandampu le eihuhhingpu hijeh chun. Ama jal a chu themchang hijeh chun. Hiche them kachanna Pau min a chu kathum ahi. Ama min a chu kathum tile. Nathum chan nakipe ding ahi ati chu na. Amen akiti teng le Hebrew pao a chu tahbeh in hijeng hen, hihen tina ahi. Hichun itao teng le eihon Amen iti jiu ahi. Hichun tuni in, laiya chun, kei jong ministry kabolna ahin kache in, Bangladesh lang muna Pathen na kana tohna khat a chun, taona thu jong kahil in, taona man ding kahin, ahinkho uva taona man jong jakha lou ahiuvin. Ahile taona kamansah in le, hiche lai chu kalamkaipu chun taona amangin, amangin ahile achaina chu ahetapon. Chomkhat jou chun aman aseiyin, Oi pu, achaina chu ipi hitam, ati. Amen ahi katin. Chuchun Amen ti jong chu hethei lou a. Hitabanga chu eidoh un. Kasei pu te kaseidoh nom chu mi tao nom tahtah in jong tao ji helou ahin. Tunia hi taona thu ikihil nau ahin. Hia chun itao teng le chun ipi ham tile chamna, ilungthim a kipana um ahi. What prayer can do? Taona chun ipi abol thei ham? Taona chun ilungthim uva chamna eipeh u ahin, kipana eipeh u ahin. Ahilou le boina ho jouse chu eisuhlhap peh thei taona ahin ti hi kaseidoh nom ahi. Khatna chun lungthim kipana. Philippi bung 4 chang 6 chang 7 na chun chamna ti chu peace of mind. Lungthim a chamna eipeh u ahi tao teng le. Anina chun ipi ham tile comfort of God. Pathen koma kona chu lungmonna lhamonna. Second Corinth bung 1 chang 3 apat chang 4 a chun Pathen a kona lungmonna ikilah nau ahi. Athum channa chun guidance to make wise decision. Thilpha thudih ahilouleh, eihon decision ilah theina diu, thu itan lhah theina diuva chu Pathen koma. Hichu Jacob bung 1na chang 5na chun kimun ahi. Alichetna chun help to avoid temptation. Chonsetna ilhah louna diuva. Luke bung 22 chang 40 chun chonsetna lhah louna diuvin tao jing uvin, kiging jing uvin, tao jing uvin atin ahi. Hia chu anga chetna chu ahile forgiveness of sin. Chonset ngaidam dinga. Hepa, nei ngaidam in. Inu ipa koma henu kana bolkhel tai, hepa kabolkhel. Eingaidam banga chu Pathen kabolkhel tai tia itao diu ne. Hiche chu hoiya kimu em tile Second Corinth bung 7 chang 14 a chun kimun ahi. Agup chetna chun way to help others. Midang ho ipanpi theina ding Pakai. Hiche ka unu, ahile kanu le kapa, kachanu, kachapa hi damsah in tia itaopi theiu ipanpi nau ahi ti jong kaseidoh nom ahi. Hia chun asagi chetna chun encouragement when prayers are answered. Itaonau chu Pathen in asan tengle nasatah in ikitilkhou uvin, O Pathen in kataona asang tai tin. Hichu Lengte 1na bung 9 chang 3 a chun akimun. Hichun kasopite tunia taolou lai, taonom lou ho jousen hiche taona poimo dan hin, taona in thil jouse kikhelsah thei, taona hi eiho dinga ilhagao ana hin, taona hi eiho dinga hi ihatnau, Pathen toh ikihoumat nau, ichonset u iphon nau, Pathen koma kipa thu isei nau, iphatthei chan nau hijeh chun mi jouse tao jing dingin ikitem uvin. Hichun tunin tao nailou jousen Pathen koma tun tao pan u hite tia isei u hintin, Pathen in phatthei boh tauhen. Kakipah e.